Assalamu alaikum, yián Monikulor, Lawazar Franci Monikulor, oindó jere raito 2 baze, 18 tarík, 2 mac. Bade Lawazar Franci Monikulor Amir Hakim ekkán, Amir Hakim uggúa, bade Imanul Son uggúa, ítara fañssán, sóan háttana, sóan háttán gór furai di féle de. Ye raito 2 baze, 18 taríkor mazé raito 2 baze. Walla nippi. Nippi. Ibar ar uggúa loi sai, ar uggúa dór.